Тӗп хулари Граждан урамӗнче юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер ҫинчен тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем пирки аса та илес килмест вӗсен. Кивӗ ҫуртра шыв, газ пулман, сивӗ хваттерте ӑшӑнас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Граждан урамӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паян 20 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. 45 ҫул пурӑнса эп унта хуняма карчӑкпа, старикпе. Но старик ҫак куна пурӑнса ҫитереймерӗ, чирлесе 5 ҫул каялла вилчӗ. Халь эп хӗрачасемпе, внучкӑсемпе питӗ савӑннӑ. Той ҫак пек куна кӗтсе илессе. Ну, конечно, пирӗн урамра пулса пӗтнипех шыв урамра, туалет тоже урамра. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра газ плитине те лартса панӑ, паянах куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянасси ҫеҫ юлнӑ. Хулара 265 авариллӗ ҫурт. Ҫав ҫуртра 2700 хваттер. Ҫак ҫынсене пирӗн 1 сентябрь 2017 ҫулччен хваттер ҫӗнӗ лайӑх хваттерсем памалла. Ҫак программа пирӗн ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать хулара. Пӗрремӗш этапне ӗнтӗ эпир тултарнӑ. Халь иккӗмӗш этапӗпе халь вот квартирсем паратпӑр. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал хулара авариллӗ ҫуртра пурӑнакан 600 ҫемьене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр 176 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.